Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hatta di parminggota di bagasatiko jalot tama barita na ulisan hatan debata alani jumulo hita martangian. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti mangarajai ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Ukap mahasitongan ni hatami di hami patu bege hommai ali jahuba debata ama anak dotor di porbadia. Asa huboto hami marparange na hobar Tuhatam. Ay hatamido pamotuan na totu di hami ahanani halomohon ni roham si hanguluhonon nami. Mananginangi do hami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Barita na ulisian hata ni debata mangatoi mamakulingi hita di parminggota di bagasat tikyon. Jalaota begiota meisian Habakuk bidusada mamuhay meisian ayat 12 tol hasro di ayat 17. Habakuk bidusada ayat 12 sampai 17 tapai hutihut ma songonon tar surat disi. Daho do ali jahuba de bataku sian narubi dohot dope nasun badia diau dang taga memate hamil wasom ali jahuba bahen uhum do ibana ubad di patidako jala bahe pajorad do ibana ubain ojak ibana di baheko ali doluk batu pita situ tu do matam ubain na sotar pedi daho narwa jaladang tarbaheko marsobu sobu mida pangarupaun buasa matung pa idaommu pamupusi tung sippo molo dibodut halak parjahat na tumigor sian ibana jala tudoson akadeke laut jala tudoson akadeke laut jolmai di baiko tudoson gulo-gulo tahe na somar raja tung saluhu do disitak na sida tugijang marahite-hite hail jala dipapungu di bagasan jalana jala diojat tu bagasan hadak kadanganna alani marlas ni roha ibana jala marulup-ulup. Di baini ubay mamele ibana tu jalana jala manutung daupa tu hadak kadanganna. Ay binahen nido napu partalianna jala talmis si panganonna. Alay dung songoni tungpa rumaronna ma jalana jala datanna mabunui akabang so parbegu so marpasadian ido sahatna. Salom. Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hatta hanggina pinaribut horas mari hita saluhuna jala selamat hari minggu mari hita di parminggota barita nauli sian Habakuk bidusada ayat 12 sahatu ayat 17 takas mangatoi dohot mamakuling hita jala hatai marojahan di padohan debata na sumangap dohot parbinoto na bulun debata na sumangap jala parbinoto na bulun Tuhan Allah Maha Kudus dan Maha Tahu. Tuhan Allah Maha Kudus dan Maha Tahu. Padohani parohon kesadaran may dihita. Asa tung takas parhato potota, asa tung takas rajumata, asa tadaota pabua debata nasumangap jala parbinoto na bulun. Ari kok naharwa molo taboto taparhatopot jala tarajumi debata na sumangap jala parbinoto na bulun. Totu horohono ni panadayo si songonido dingolutta gabe dang neang hita madopakon ibana ay nasumangap do ibana. Horohonon ni pamotoyo si songonido di hita dinaroi hita sumo baibana bolokonota aka topeng bolokonota aka ngolu pikiran roha na marsipaula na berpura-pura ay di boto ibana do debata parbinoto na bulod do ibana Maha tahu si dodo roha siap tu si pikiran jolma perbagasan nabuni ipe di tanda ibana doi di boto ibana do dang adong nahulip dia do panai alani paholangot tama aka kepura-puraan topeng kehidupan mari kita singkirkan ay di boto Tuhani saluhut hadiriota dohot nasa parngulota pambahena taipe molodang di bereng jolmai ala yang goibana di bereng dui
Pikirat taipe molodang tardudu halaki ala yang gotu hatai tardudu sadui. Rohat taipe dan diatusi halaki ala yang gotu hatai diatusi do. Parbinoto nabuludo ibana. Dia maha tahu adanya. Alani dua kadamang dohot deinang. Boidora masa suku-suku dehita. Molo tutudo de bata parbinoto nabulun. Kalau benar Tuhan maha tahu. Kalau benar Tuhan Maha Kudus, wasa maha pasobon na akan masa na di portibion inna rohat tarate. Rasa do ita tu suku-suku songoni. Molo tabering akan masa nuaing na humalia kita na di portibion. Di dia do de bata na sunbadiay na sumangapi. Dia kaharorangon, dia kahajahaton, do dia ka na masa na di portibion. Di dia do de batana parbinotoi mamereng aka na masa na di hasyang anu. Idora do honot tate. Ay jujut di pado pakot tu hita say songon naung marlomo-lomo portibion di ngolutta. Olodo say songon na soha abatan do hasukotan akajol managugui. Tua kajolma nagali paso butagas na aka na tumibui aka na usangapi aka na parhepengi tua kajolma nagali tua kajolma na meneki tua kajolma na somargolei say songon lomo-lomo ni aka nagumugui naso dibereng debatadoi ninna rohat tarate. Kadamang dohot day nang tudirita pera do honot tadoi songonom mahwai naso di boto de batado nuaing na huadupion naso di ida de batado nuaing dohot aka persoala pergumulakon naso di boto doi ninna rohamati akadamang dohot day akadamang suku-suku mi pergumulan mi uso-uso ni roham, dohok lulu ni roham, si songoni, masa dotong nang dingulu ni si Habakuk di hati hai. Habakuk sahala panurirang, uso-uso rohana, lulu rohana, bahkan dia dalam kebingungan melihat keprihatinan namasa di hati hai. Ay di bereng ibana dopak tua dopanna songo dia ma say herana waso ni kasdim nama na marwaso di tonga-tonga ni parngulun na sida terutama tu bangso Jehuda teh ay holan hancur sumurut bangso ninipe manang bangso Asur di hati hai muncul kasdim na marwaso bangso nabulun saherana swadong nabui manaluhon bangso kasdimi bangso Babel ate muncul nasida jala herana di bagasan lomo-lomo ni rohana mangulahon manang dopa ICP pamusau ni tak terkecuali kepada orang Yehuda odo lulu-lulu ni rohani si panurirang Habakuk. Di mana Tuhan yang suci, yang agung, yang kudus nasangapi. Bagaimana Tuhan tidak melihat, tidak mengerti dan tidak tahu dengan keadaan Jehuda umatnya itu. Ninna panurirang Habakuk. Saya penasaran di mana. Saya dulu rohana dalam kebingungan. Mamereng akan nama saya. Akadamang dohok dainang. Omma keprihatinan nibana. Di hati hai. Bangso Jehuda. Nungasongon. Deke. Na di lautinin. Say songoni disitaki, dihail, dipapungu-pungu bangso
kasdim di pamasuk di bagasa jalana jala diojat tu bagasa kadangan hadak kadangan nanin tabayak kujonaya teh digobarahon si Habakuk songonima ke jamna songonima marlomo-lomo saguru di rohani halak kasdim bangso Jehudai serana somararga disitaki songoninina di bait tu jalana jala di bait tu hadak kada diojak muse di dia do de bata nama merengi di dia do de bata parbinotoi odo lulu ni rohani si panurirang Habakuk alayak kada mengdoh denang neng takas berengotta di bagasa jami tahun sen ayat 12 1 ayat 10 tutu di parhatopot si Habakuk sebagai panurirang pabua debata nabadiyah Tuhan Maha Kudus adanya Tuhan Allah itu Allah nasumangap Maha Kudus adanya dia mengingatkan dirinya dia sampai kepada kesadaran bahwa Allah itu kudus dia kekal jala di doibana dan tidak mungkin Allah yang kudus debatana manotongi bisa kompromi dengan dosa. Ido banda doibana pita situ tu do matam ubay so tarpededaho naroa jaladang tarbaheko marsobu-sobu mida pangarupaon buasa matung pa idaommu pamupusi tung sip ho molo dibodu halak parjahat na tumigor sian ibana ninna holanon ati kada mangdoho denang di kesadaran ni si Habakuk mo lope tutu do nunga mardosa bangsa Judai alai puasa ma gabe jolma na ujahat jolma na urroa pangalahona imahala kasdim ikong gabe pakyon ni debata lau manguhum bangsa Jehudai odo lulu do suku-suku ni rohani si panurirang Habakuk alai nang takas paroni pangajariot tu hamuna te akadamang do denang tu hita saluna kita harus tahu kita harus ingat bahwa Tuhan berdaulat loh memakai siapapun menjadi alat di tangannya menjadi tongkat di tangannya untuk mengarahkan umatnya untuk menghukum umatnya supaya berbalik kepada Tuhan. Dirajumi si Habakuk do pabua memang asapat jora ado uban na dipatindang ninna halakas dimi lau manguhum bangso Jehuda dang taga memate hamil wasom wali Jahuba bain uhum do ibana ubad dipatindako jalabahe pajoranin artinya sahat do pangatusion ni si Habakuk pabua dalam ni Jahuba do dipakai halakas dimi anu ngatung sange halak Jehuda marpangalaho songon na pinapatarna ate tiki si Joyakim misalna mangarajai swadong be tikos diulah harajau ni di bagasan hasit tongan di debata jol managali nung ngadi gosa-gosa so diliab do gajina ninna dipusa aka jol mana meti jala diulahon aka uluani aka korupsi ketidakbenaran nasositong inama di paula-ula parngulua parugamope nunga manoba asera nunga manoba dohot aka baal aka gana-ganaan nunga ditadikon debata uporseaan nasida tu aka kuaso na asingi alania kedamang dohot dinang nama saulong kita di bagasan Kristus Yesus tu hatai pangatusion doho pangarajumion ni si Habakuk pabua sasitong na manguhum do debata asa paropat jorado debata tu bangso Jehuda alai suku-suku ni mana buasa mah ikko bangso kasdim juk na ya teh kadamang doho denang di ngulutom masa si songoni
Dakka duduan utoh-utoh tak. Dakka dungdunga pikirat tak. Dakka atu sakita. Pabahenan ni debata. Di bagasang ngulut tau nate. Dang tu dope hapor siot te patut de kate. Dang tu dope hapor siommi. Laho memikiri, laho madodo mangatusi saluh na pabahenan ni debata. Karena Tuhan berdaulat, Tuhan berkuasa atas segalanya, atas semua. Dia berdaulat atas segala bangsa. Untuk boleh dia pakai. Ati pesipata bangso idang disadari, na dipakai debata. Ayo yang napatar di perngulun di bangso kasdimiate. Mereka tidak tahu dan mereka tidak sadar kalau mereka sedang dipakai oleh Tuhan menjadi alat di tangannya untuk mendidik orang-orang Yehuda. Alanido sape nagabe songol lomo-lomo ni rohana paso butagasna akhir nagabe diuhum debata dotong bangso kasdimiate. Diuhum debata dotong bangso kasdimi. Molo tabereng di perikopta manang alani ke zaman nai gabe tung takasdo majalo uhuman bangso kasdim ala nunga dietong alani gogona dietong alani hamaloonna dietong alani paranganna ya alani parporangon na pinatu panasida ubanna tuduk Jehuda tu nasida ido banna digobarhon Habakuk gabe jalana gabe hadak kadanganna dipapuji-puji dipele jalaido tusido ditutung dau paninna tusido na tu jalana mamele halakas dimi jala manutung dau batu hadak dau patu hadak kadanganna abina nido napu partalianna jala talmis si panganonna ido dia tong rohana sida alani haboyonna alani hagogoonna jaladang dia tusi di boto nasida pabuat de batado na mamakke nasida alai gabe hadak kadangan nai gabe jalana ido na gabe dipele jol mai pe gudang do songoni ate kadamang do denang hitau pe jojo do songoni dapota kita dingului adong sesongon na uli rezeki kita dang tu de batata do mau lihat ate molo dipakai de batahita di bagasang nguluton majalo tu do kapasu-pasui tayetong dola ni gugutta dang tabo to madok tu de bata gabi ondo ta pepili-pili gabi ondo tapa homol-homol silehol-lehon na yate bahkan songonon gabi di dewahon alaboy na sida mangalang na talmis jalan apu partalian na gabi ido ula-ula na ido na gabi di papili-pili gudang na ijol main way ngate akadamang do denang dia ka prestasi ya dia ka kesuksesan keberhasilan na diraih dang tu de bata madok mau lihate molo halakas di malasuitat dari bata alai hita tung sotaga mo dohno tarang tatat dari bata ngamia kita disi alai sejuk-juk do pesetaye tong alani gugutta akadamang do denang tabereng di bagian dapat 2 hon di jami tahun ayat 14 sahat ayat 17 songon na di ojahani nakin di ayat 10 sada ayat 12 sahat ayat 10 Allah yang maha kudus nasun badia nasu mangapi itu di bagian na parjulu ate nuaing di bagian dapat 2 hon takas Allah yang maha tahu. Dia tahu, dia mengerti, dia melihat segalanya sebenarnya. Tapi mengapa Allah diam melihat Kasdim menindas Jehuda? Odo nagabe keheranan, odo nagabe lulu ni rohani si Habakuk. Habakuk heran, mengapa Allah diam melihat Kasdim menindas Jehuda? Tak kasih didok dia 14 satu ayat 10 pitui. Ngasongot deke disita sel laut jol mai di bahan halak Jehude. Tudo songgulo-gulo tahe
naso marraja naso dong si seganan si habiaran ni halak kasdim. Songoni di baik kalak jehudain. Di boto ho do yale Tuhan. Ale bahasa sip honin. Akadamang doho denang. Pad dohani sasitong na dan gabe dohot tita mangok sahatu pengukuan na songoni ate. Alai justru ikon atusat tado. Ikon botoot tado. Allah tidak buta. Ia tahu apa yang dilakukan oleh setiap orang yang menekan hidup kita. Di boto de batado ahana binani halak kasdimi. Nah pasti pada waktunya Tuhan akan bertindak. Di boto de batado kesombongan dohok yang kuhan ni halak kasdimi. Yang justru gabe memperilah manang menyembah hagugo onna sendiri militer na manang aka pasukan nai. Dia itu ngalani pasukan nai marhamonangan da sida. Di boto de batado ido diokuhon jalaido didok si Habakuk tung pasobomu ma parumaron na jalana. Apakah engkau selalu akan membiarkan mereka melakukannya? Ia selalu menghunus pedangnya. Engkau biarkankah itu selalu? Dan membunuh bangsa-bangsa dengan tidak kenal belas kasihan? Omma pangatusion. Artinya sahat tu sada titiki. Tu so mungkin do. Ito na yung doon ni Habakuk kake. Tu so mungkin do pasobuammu. Songoni saliling nililing nanin. Tutu manguhum do de bata. Tu bangso kasdimi. Na dietong alani gugu, na dietong alani hamaloon na manaluhon halat jehudai. Apa saluhuk nai dalam di debata mengajari, mendidik halak jehuda do asa mulak tu debata. Tuhan bukan tidak tahu, tapi Dia mengerti. Tuhan bukan tidak tahu apa yang dilakukan oleh orang Jehuda. Dan itu juga serta-merta Tuhan bukan tidak tahu apa yang dilakukan oleh orang Kasdim itu dalam segala kepongahannya dan kesombongannya. Alania kedamang do denang. Unang salah hita. Mula peta bereng jut akan nama sana di Portibion, sotung tado Tuhan tidak peduli. Karena Tuhan pasti punya waktu. Tuhan punya cara untuk menegur setiap kejahatan, setiap keberdosaan dan kesalahan. Paluas madebata di bagasan hadaulotonai, di bagasan huasonai, papatarhoni, patupahoni. Jalaunang tihai di bata, molope di aiho, songon na binereng ni si Habakuki. Molope ta ado pinuaing di bagasan nguluton, sesongon na somarno sakita, sesongon naung di pasob bude bata, sesongon na dong pembiaran. Dia kanamasa na tadupi, gabi tamoding akahasitongan, gabi seolah-olah monang aka hajahatoni. Unang gabi sumurut kita, sumob Tuhani. Habakuk madok na pasti Tuhan tidak akan pernah tinggal diam pada akhirnya. Dia akan memperlihatkan bagaimana kemahatauan Tuhan, bagaimana Tuhan yang Maha Kudus itu, yang tidak mau kompromi dengan keberdosaan dan kesalahan ataupun kejahatan. Kekudusan Allah itu yang membuat Dia tidak mau kompromi dengan dosa. Molo taboto dia kadamang do denang habadiaw ni debata, dakea manulupi ak kapardosauta, habadiaw ni debata, dakea mabayan ibana, lomorohana mangida kahajahaton, paholangot tama dirita siya nakapardosaw ni, do siya nakahajahaton ni, molo takasita ro marhatopoton pabuay ibana do napuna nguluta. Bahkan dosa Israel sendiri pe umat nai ikotong do diuhum, ikotong do dipicang. Alanido kadamang doho denang
Saliling di parhatopo todo pe, saliling di tadahodo pe de bata maha tahu, saliling di parhatopo todo pe de bata nasumangap parrohahon mahadirommu, parrohahon ma parulammu, pature ma nang parngulommu, unang jupang di ida de bata nguluaka naso ni halomoh ni rohani Tuhani siang ngulum ai marhite jami taon dipaingok do hita molo di bagasa dosa hita sotung taripu dang diboto di batai sotung taetong malua hita siap parnidan ni debata pasti dia akan menegur. Sekecil apapun dosa kita, dia tegur kita. Dia tidak akan pernah membiarkan kita. Jalaido ubanaro di bagasan Kristus Yesus ibana. Ala naso olo do ibana kompromi do dosai. Ala naso di halomor rohana do zolmai di bagasan perdosa roh ibana di bagasan Kristus. Asa mangulu hita. Hobartulomo ni rohana. Asa dapot tita hasesan di dosa, asa malua hita siyang gonggoman dohot huaso ni dosay. Takas mata hanguluho ni. Tapapatar ma di bagasang nguluta. Kasdim akan berlalu. Huaso ni aka na di portibion akan berlalu. Alai de bata nahot do rodi saliling nililing na ido di dok konati akadamang dok dena. Calaboto ma untuk menegur keberdosaan kita, kejahatan kita jangan sampai ada kasdim modern yang harus dipakai oleh Tuhan. Ada kadang kasdim na jului be moloro do satay gabi jowon alai diaka pangalahot tanah hurangi tu do de bata mabahen aka suruh-suruan na manang nahape marhiti aka masalah persoalan do dia terpakai di bata doi lau menegur hita asa taboto olak ni dia do hita haga habuyota asa taboto naik komula tu di bata hita gabero hita sumobah ibana alani akadamang do denang na badia do di bata jalan sumangap do ibana pasangap ma ibana di bagasang ngulum. Jangan pernah katakan Tuhan tidak tahu atas apa yang kamu alami, yang kamu hadapi. Sebab dia tahu apa dan bagaimana kehidupanmu. Dia akan menolongmu dan tentu dia tidak akan pernah kompromi dengan segala kejelekan, kejahatan, dan keberdosaanmu. Hiduplah kudus dan suci dan berlaku benarlah di hadapannya. Amin.